السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Ömer bin Ebu Vakkas sahabelerden birisiydi. Bedir Savaşı'na katılmıştı. Ebu Vakkas onun babasıydı. O Bedir Savaşı'nda Hicret'in 2. yılında şehit edilmişti. Sa'd bin Ebu Vakkas'ın küçük kardeşiydi ve o ilk Müslümanlardandı. Annesinin ismi Amna bin Suf idi. Kureyş kabilesi Zuhra'ya aitti. Ve bildiği gibi Bedir Savaşı'na katılmış ve şehit olmuştur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer bin Muaz ile aralarında kardeşlik kurmuştu. Bazı insanların fikirlerine göre Hazreti Ömer bin Vakkas ve Hazreti Übey bin Ali'nin kardeşliği Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından kurulmuştu. Onun şehit olması ve Bedir Savaşı'na katılmasıyla ilgili olarak Sıret-i Hatem-i Nebi'inde Hazreti Mirza Beşir Ahmet sahibinin bildirdiğine göre o Medine'nin dışına çıktı, bir müddet uzaklaştı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem herkesin oturmasını istedi ve bütün insanların tahminini yapıyordu. Aralarında küçük çocuklar da vardı. Onlara geriye git dedi. Sa'd bin Vakkas, Ömer'in küçük kardeşi de çok gençti yaş bakımından. Bu küçük çocukların geri dönmesiyle ilgili olduğunda kendisi oraya buraya gitti ki onun sırası sonra gelsin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geri git dedi. Bu talimatı duyunca ağlamaya başladı. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun arzusuna ve duygularına baktığında ona izin verdi Bedir Savaşı'na katılması için. Başka bir kitap, tarih kitabı, Amir bin Sa'd'dan bahseder ve onun babasından alındığına göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Savaşı'na gitmeden önce orduyu gözden geçiriyordu ve orada kardeşim Ömer bin Vakkas'ı gördüm. İnsanların arkasına saklanıyordu ve ona
ona sordum, ne oldu sana kardeşim dedi. Ben korkuyorum ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beni görecek ve ondan sonra beni çok küçük olarak düşünerek beni geriye gönderecek. Ben savaşa gitmek istiyorum. Belki Allah Teala beni şehit eder. Bana şehitlik mertebesi verir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e getirildiğinde onun çok küçük olduğunu düşündü ve geri git dedi ona. Ve ondan sonra o ağlamaya başladı. Resul-i Ekrem bunun üzerine ona savaşa katılmasına izin verdi. Onun kılıcı çok iyiydi ve bir söylentiye göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun silahını, onun kılıcını kendi eliyle hazırlamıştı. Hazreti Ömer bin Ebi Vakkas şehit olduğunda 16 yaşındaydı. Bu 16 yaşı öyleydi ki kendi boyu uzun değildi. Ona izin vermeyebilirdi. Diğer çocuklar gibi. Diğer sahabelerden birisi Utma bin Emir. O da Ensar idi. Ensardan Hazreti Osman döneminde vefat etti. Annesinin adı Zeynep idi. Hanımı Ümmü Ömer'di. Ümmü Cemil isminde kızı da vardı. Beni Ukda bel Abka Ula Saniye 2 biatta oraya katıldılar ve Ensar sahabelerdendi. Ona inandı Mekke'de ve hiç kimse Ensar'dan İslamiyet'i kabul eden hiç bir Ensar yoktu. Onun olayından bahsederek o nasıl İslamiyet'i kabul etmişti? Siret'in Hatem-en Nebi'inde yazıldığına göre Recep ayında Hicret'in 11'inde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem orada insanlara ailelerini sordu ve onlar Hazreç'tendi. Yesrib'den gelmişlerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara beni ne söyleyeceksem dinler misiniz dedi. Evet dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlarla oturdu ve onları İslamiyet'e davet etti ve ayrıca Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerini okuyarak kendi misyonunu açıkladı. Bu insanlar birbirlerine baktılar ve bu an Museviler belki de bizim önümüze geçerler diye düşündü. Bunu görerek hepsi İslamiyet'i kabul etti. Ebu Umama Sıra bir Zırara Nacar'dan idi. Ve bunlar ilk Oğuz bin Haris Benu Nacar'dan o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in büyük babasıyla ilişkiliydi. Rauf bin Malik Beni Zuhak'tan idi. Bütün Kur'an-ı Kerim o zaman nazil olmuştu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından ona Kur'an verildi. Utba bin Zalim, Utma bin Haber, Beni Huram'dan, Camir bin Abdullah, Beni Ubeyd'dendi. Bundan sonra bu insanlar oradan ayrıldılar ve söz verdiler. Karşılıklı savaş bizleri çok zayıflattı ve bizler aramızda birçok farklılıklar vardı. İslamiyet'in mesajını kardeşlerimize tebliğ edeceğiz. Allah Teala ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bizi bir araya getirdi ve biz bunun için hazırız. Bu insanlar Yesrib'e gittiler ve orada İslam'la ilgili konuştular ve orada yaydılar İslamiyet'i.
Bütün bu farklılıklar, onlardaki bütün bu farklılıkların ortadan kaldırılması İslam vasıtasıyla olacaktır diye söylediler. Fakat daha önceden düşmandılar, sonra da tam kardeş gibi oldular. Daha önce de belirttiğim gibi. Bunlar düşmanlar tarafından kabul edilemezdi. Onlar kardeş oldular. Böylece onların aralarında düşmanlık yaratmaya başladılar. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiyesi ve manevi gücü vasıtasıyla yeniden kardeşlik yaratıldı. Ashab-ı Resul sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri arasında Hazreti Kutba vardı ve o çok meşhur bir okçu idi. Bedir ve Hendek savaşlarında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdi. Uhud savaşında çok cesurca savaştı ve o 9 yara almıştı. Mekke'nin fethinden sonra Beni Selma onun bayrağı elindeydi. Onun kararlılığına örnek olarak 2 sıra arasında bir taş koydu ve ben dedi bu taş kaçmadıkça ben de gitmeyeceğim dedi. Ben ölmediğim sürece bu savaş meydanını bırakmayacağım. Onun kardeşi Yezid bin Amr'dı. 17 sahabeyle beraberdi. Akba'ya katılmışlardı. Bedir Savaşı'na da katılmıştı. Onun nesli Bağdat ve Medine'deydi. Ebu Hatim'in bildirdiğine göre Hazreti Hutba bin Amr Hazreti Ömer döneminde vefat etti. İbn-i Abban'a göre Hazreti Osman döneminde vefat etmişti. 3. sahabe yine bahsedeceğim. Hazreti Şuca, o Vahab bin Rabia'nın oğluydu. Yamama savaşında vefat etti. O da Şuca bin Vahab olarak bilinir. Onun Beni Şems'le anlaşması vardı. Çok uzun boyluydu. Zayıftı ve yoğun gür saçları vardı. İslamiyet'in ilk döneminde İslamiyet'i kabul etmişti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in çağrısına cevap vermişti. 6 yıl sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatı ile muhacirlerin 2. grubunda Habşa'ya gidenler arasında bu noktayı dinlerken insanlar İslamiyet'i kabul etti deyince Mekke'ye geldi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir müddet sonra onun Medine'ye gitmesine izin verdi. O kardeşi Utba ile birlikte Mekke'den ayrılarak Medine'ye geldi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Oğuz ve Hazreti Şuca'yı 2 kardeş arasında kardeşlik kurdu. Şuca Gazva, Ohad ve Hendek savaşlarına Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber katıldı ve 40 yıldan daha fazla bir yaşta Yamama savaşında vefat etti. Hudeybiye Savaşı'ndan geri geldikten sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bütün krallara ve o zamanın idarecilerine mektup yazdı. Abdurrahman radıyallahu anhu'nun bildirdiğine göre sahabeydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir hutbe verdi ve ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ben aranızdan bazılarınızı Arap olmayan idarecilere ve krallara göndereceğim. Sakın benimle farklılık göstermeyin. İsrailoğullarının Hazreti İsa'ya yaptığı gibi sahabeler ey Allah-u Teala'nın Resulü biz hiçbir zaman asla sana karşı olmayacağız. Bu sahabeler arasında görev verilenler arasında Hazreti Şuca bin Vahab da vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Şuda, Haris bin Şumur Hasani
Damaskus'a, Şam'a yakındı. Bir grubun lideriydi ve onun ismi Munzar bir Hazar. Daha sonra da belirtildiği gibi ona mektup gönderildi. Bu mektupta Bismillahirrahmanirrahim min Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elil Haris bin Şib selamen ala men ittaba'tuhu la Muhammeden billahi ve mesadaka ve inna yeduke ila entum bila vahdehu la şerike lehu yabqa leko mülküke. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dan Haris bin Şimer'e barış mesajı, hidayeti takip edenler, Allah-u Teala'ya inananlar ve bu mesajı kabul edenlere o Allah-u Teala'ya, tek olan Allah-u Teala'ya inanmanızı istiyorum. Onun hiçbir ortağı yoktur. Ancak sizin durumunuz böylece devam edecektir. Hazreti Şüca bu mesajı, mektubu aldım ve oraya gittim ve sonuç olarak onun kapısına geldim ve 3 gün sonra onun evine giremedim. Orada görevli olan kişiye sonuç olarak ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in temsilcisiyim dedi ve geldim dedim. Bu o peygamberim ben temsilcisiyim dedi. Bu reis dedi sadece o gün ortaya çıkacaktır. Daha önce onu göremezsin dedi. Ve görevde olan bu kişi ve aynı kişi o bana Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve onun mesajıyla ilgili soru sormaya başladı ve ona detayları anlattım ve onu çok etkiledi bu ve ağlamaya başladı. Bu güvenlik görevlisinin başı olan o bölgenin idarecilerinin durumuyla ilgili olarak ben İncil'i okudum dedi. Bunlar peygamberin durumu böyle olacaktır. Belki de o peygamber Suriye'den gelecektir diyorum. Şimdi öğrendim ki o gelmiştir ve o Yemen'e gelmiştir. Her neyse ona inanıyorum dedi. Bu güvenlik görevlisi ben ona inanıyorum dedi ve onun iddiasını kabul ediyorum dedi. Haris bin Şemir belki beni öldürecek diye düşünüyorum dedi ve ayrıca reis o bölgenin idarecisi belki beni öldürecektir diye düşündü. Ondan sonra bu güvenlik görevlisi bana çok saygı gösterdi, bana misafirperverlik gösterdi ve ayrıca Haris'le ilgili bilgi verdi. Hazır kasırdan korkmaktadır çünkü onun idaresi altında. Haris dışarıya çıktığında o orada oturdu ve başında tacı vardı. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mektubunu ona takdim ettim ve onu okudu ve bir tarafa attı ve çok kızdı. Kim benden bu krallığımı elimden alabilir dedi. Ben ona gideceğim dedi ve oraya onları cezalandırmaya gideceğim dedi. Ve o ordusuna emir vererek hazırlık yapmasını istedi. Ve böylece giderek onlara saldırır ve böylece onun yazdığı tehdit mektubu eğer siz bundan vazgeçmezseniz krallığınız gidecektir dedi. Her neyse Haris bin Şimer geceleyin orada kaldı ve insanlar geldiler tek tek ve atının hazırlanmasını istedi. Ondan sonra Rum kralı bu olayı mektubunda yazdı ve sahabelere de bu gönderildi. Haşr bin Semir Kasır'a vardığında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem
Hazreti Dahiye Kalbi başka bir mektupta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelmişti. Kevser mektubu okuduğunda bu insana saldırma fikrinden vazgeçin. Haris'e cevap verildiğinde Hazreti Şuda oradaydı ve ona sordu, çağırdı. Ne zaman geriye gitmek istiyorsunuz dedi. Hazreti Şuda 100 miskal altın ölçeği altın verdi ve aynı güvenlik görevlisi gelerek o da ona bazı para ve elbiseler verdi ve o bu güvenlik görevlisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne git, benim selamımı gönder ona, ilet ve benim onun dinini kabul ettiğimi söyle. Yücels ondan sonra ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e vardığımda ona her şeyi o idareciyle ilgili olarak her şeyi anlattım ve ondan sonra o tahrip olacak dedi. Ve ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu idareci ile ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e selamını iletti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o doğrudur, doğruyu söylemiştir dedi. Bu Siret-i Halbiye'den bahsedilmiştir. Sahipzade Mirza Beşir Ahmet sahip bunları o kitaptan almış ve başka şeyleri ise orada zikredilenleri ise 5. tebliğ mektubunda diyordu. Bu 5. mektup Vassan'a gönderilmişti. İdareci Haris bin Şimir'di. Vassan'ın ülkesi güneydeydi ve Hazreti Şuca bin Vahab oraya vardığında mesajla birlikte o zaman da Haris Kevser'in zaferinin kutlanması için hazırlanıyordu ve bu iş için hazırlık yapılıyordu. Toplantıdan önce Haris bu toplantının başkanın ile konuştu. Çok iyi bir kişiydi. Şu an Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i duymuş ve onu desteklemişti. Bu toplantıdan sonra birkaç gün sonra Şucab bin Vahar o idarecinin makamına gitmişti ve o mektup ona verildi. Haris onu okuyarak kızdı ve bunu bir tarafa attı. Sadece kızgın olmakla kalmayıp ayrıca talimat vererek saldırmak için, onlara saldırmak için talimat verdi. Atağa geçmeyin, saldırıya geçmeyin. Fakat beni Eliya'da, Beytül Makdes'te benimle karşılaşın ve bu mesele orada durdu. Tarihte Medine'de uzun süre bir korku vardı ve Sami kabilesi belki de saldırır Müslümanlara Medine'ye. Fakat bunu ne zaman yapacaklardır bilinmemektedir. Bu mektuba verilen cevaptan dolayı belki saldıracaklardır diye düşünüyorlardı. Hicretin 8. yılında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Bana Havaz'ın bunun bir şubesiydi. Saldırıya geçmek için hazırlanıyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Şuca'ya 24 savaşçıyı oraya gönder dedi ve onlara karşı gelsin ve onları yensin. O zaman da Beni Amar'ın insanları 5 gece uzaklığındaydı. Basra'ya yakın. Orada çadırlarını kurdular. Hazreti Şuca savaşçılarla beraber gece ve gündüz yolculuk eder, kendilerini
saklarlardı. Sonuç olarak oraya vardılar. Müslümanları çok yakın olduğunu görünce hayret ettiler ve bütün bunlar hepsi kaçtılar ve şuca savaşçılara onları takip etmeyin. Bu insanları takip etmeye gerek yoktur. Bütün savaş malları o zamanın usulüne göre arkalarında ne bırakmışlarsa develer vesaireyi Medine'ye getirdiler. Bu savaş malları herkes 15 deve aldı. Başka şeyler de vardı bu savaş mallarından. Ve bu insanlar tam olarak hazırlanmışlardı ve bu da bütün savaş malları idi. Hazreti Şamaz bin Osman hutbelerimden birinde kısaca bahsettim. Babası Osman da Gazva Bedir'e katılmıştı. Hicretin 3. yılında Şimaz meşhur bir isimdi. Beni Mahsum'du. İslamiyet'in başlangıcında Müslüman oldu. İbni Haşam, Hazreti Şamam bin Osman. Bunun bahsedilmesi, Şamas olarak belirtilmesinin nedeni esas olarak ismi Osman'dı. Bu isimle tanınıyordu. Çünkü Hristiyanların lideriydi o Şamas. Şamas olarak bilinmekteydi. Cehalet döneminde Mekke'ye geldi ve o lider çok güzel ve onun güzelliğine bakarak Mekke'nin insanları hayret ettiler. Utbe bin Rabia, Ramaz'ın amcasıydı ve ben size başka güzel bir genç, Şamaz'dan daha güzel bir genci göstereyim. O zaman da Osman'ı gösterdi ve o zamana kadar Şamaz bin Osman olarak bilinirdi. Onun ismi, yüzü çok beyaz ve parlaktı. Güneş gibiydi. Onun için Şamaz ismi verilmişti. O isim ona verilmişti. O ve annesi Hazreti bin Terbiye bin Abdüşşems Habşa'ya 2. hicrette o hanım Hazreti Osman bin Şammaz Mekke'ye dönüşünde Hazreti bin Şammaz Mekke'den Medine'ye dönüşünde Mübeşşir bin Ebu Münzer onunla beraber kaldı. Hazreti Şammaz bin Osman şehit olduğunda Uhud Savaşı'nda o bu sahabeyle beraber kaldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Şammaz bin Osman ve Hazreti Hanzala bin Amir iki sahabe arasında kardeşlik kurdu. Şammaz'ın oğlu Hazreti Abdullah'tı. Hanımı Ümmü Habib bin Teseyyid. O daha önceden hicret edenler arasındaydı. Hazreti Şammaz Bedir Savaşı'na katıldı ve Uhud'a da katıldı ve ayrıca çok cesurca savaştı Uhud'da. Ben bu Şammaz bin Osman'ı benim için bir kalkan buldum. Nereye gittiksek orada burada daima onu görmekteydim ve o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i korumaktaydı. Ta ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem saldırdığında o baygın düştü. Hazreti Şammaz kendisini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde kalkan edindi. Sonradan yaralandı ve şehit oldu. O Hazreti aşağıya götürüldü ve acaba benim kuzenimi alacak mısınız dedi. Hazreti Ümmü Selma onu alın götürün dedi ve o onun evinde öldü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatıyla o Uhud'a götürüldü ve orada aynı elbiseyle gömüldü. İncildiğinde, yaralandığında bir gece orada yaşadı ve hiçbir şey almadı ve o son derece zayıftı ve şuursuzdu. Hazreti Şammaz
34 yaşında vefat etti. Abu Aks bin Cebar, babası Cebar bin Amir idi. O 34'te 70 yaşındaydı. Abdurrahman ismiydi. İsmi Abdurrahman'dı gerçek ismi. O Abu Harsa kabilesindeydi. Cehalet döneminde ismi Ebu Lusa'ydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun ismini değiştirerek Abdurrahman yaptı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Abdurrahman ismini çevirdi. O putun ismi Uza'ydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber Bedir Savaşı'na ve diğer savaşlara katıldı. Kabil Eşref'i öldürdü. Bu onlardan bir tanesiydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Abbas ve Umeys ve ikisi arasında kardeşlik kurdu. 34 Hicret'in 34'ünde vefat etti. Mekke'de onun çok büyük bir nesli vardı. Hazreti Osman onun cenazesini kıldırdı ve Cennet-i Bakı'ya gömüldü. Hazreti Abu Bakr bin Cebar bildirildiğine göre İslamiyet'ten önce o Arapça yazardı. O zaman Araplar arasında pek yaygın değildi ama Ebu Barda ve Ebu Aks İslamiyet'i kabul ettiler ve onlar putları kırdılar ve Hazreti Ömer ve Osman insanları göndererek sadaka toplatılırdı. O zamanın mali işlerine bakardı. Hazreti Abu Abbas gözlerini kaybetmişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona bir ışık veren bir lamba gibi bir şey verdi. O daima ışık verirdi. Aynen körlerin baston kullanması gibi onda ışık vardı ve o böylece görürdü. Bazen gece de ışık olduğunda bazı sahabeler de bildiklerine göre bazen karanlıkta yolculuk ederlerdi. Bazen o bastonundan ışık gelmekteydi. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerinden de bazıları karanlıkta seyahat ederlerdi. Onlar da Allah Teala onlara bu mucizeyi göstermişti ve onların önünden bu ışık ve nur yürümekteydi. Ebu Avs'ın oğlu bildirmektedir. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasında namaz kılmaktaydı. Beni Harsa kabilesine giderdi. Bir keresinde bir gece öyle karanlıktı ki yağmur da yağıyordu ve giderken bastonundan ışık geliyordu ve yolu aydınlatıyordu. Hazreti Osman radıyallahu anhu hastalığı esnasında sağlığıyla ilgili olarak gelmişti. O şuursuzdu. İyileştiğinde Hazreti Osman kendi durumunuzu nasıl görmektesiniz dedi. Biz durumumuzu çok iyi görmekteyiz. Ancak bir ipi kaybettik ki savaşların birinde bu ipi kaybettik. Söylediğim gibi o mali işlerle sorumluydu. Onun dürüstlüğü na bakın. O küçük bir ipi bir yere koymuştu ve çok üzüntü duyuyordu. Ve son derece ta ki bu hayatının sonuna kadar rahatsız olmuştu bu ip kayboldu diye. Belki bu kayıp olan şey benim için problem olmayacak inşallah. İşte Allah Teala'nın takvasını kalplerinde taşıyanlar hayatlarında çok büyük bir doğruluk taşımaktadırlar. Hazreti Enes bin radıyallahu anhu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den başka namazını erken kılan yoktu. Namaz vakti girer girmez
hemen namazını kılardı. Ensardan 2 kişinin evi çok uzaktı. Bunlardan bir tanesi Ebu Lebabe bin Abdülmenzir, diğeri ise Abu Abbas'tı. O Banu Harsa'dandı. Onların evleri camiden uzaktı. Bir tanesi Kuba'daydı. Her iki evde 1,5 mil uzaktaydı. Bu insanlar namazlarını geriye gittiklerinde, kendi insanlarına döndüklerinde o zaman da asır yani ikindi namazı başlamıştı. İşte bu insanların yürüyüş tarzı, hızlı yürüyüşle uzak yerlere giderler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasında namaz kılarlardı. Hazreti Abdullah bin Abbas'ın bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir kendi adımını Allah-u Teala'nın yolunda yürüdüğünde ve taslı olduğunda Allah-u Teala cehennem ateşini onlardan çok uzaklaştırır. İşte Allah-u Teala'nın yolunda yürüyenler ve kendilerini zora sokanlar ve davet-i Allah için gidenler ve ayrıca uzak yerlerden camiye gelenler, bütün bunlar bu kategoriye girerler. Allah-u Teala onlara cehennem ateşini haram kılacaktır, durduracaktır. Ebu Bekir bin Abdullah bin Sarba Basra'nın ismi, Hicret'in 12. yılında imama döneminde vefat etti. Onun ismi Abdurrahman bin Arası, eski ismi Abdülüza idi. İslamiyet'i kabul ettikten sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun ismini Abdurrahman koydu. O Beni Umeyz kabilesine aitti ve Ensardandı. Daciba Bel'ül Mahahi bir anlaşma vardı. Onun ismi Ebu Vakil'di. Bu isimle biliniyordu. Bütün savaşlara katıldı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber. Cengi Camama Savaşı'nda 12 Hicri'de vefat etti. Onun İslamiyet'i kabul etmesi şöyle oldu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den hicret ettiğinde, Medine'ye geldiğinde bir gün bir genç adam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve İslamiyet'i kabul etti ve onun elinden biat etme şerefine nail oldu ve kendi tamamen putlardan nefret ettiğini söyledi. Onun ismini sordu. İsminiz ne? Ebu Azza. Hayır dedi. Senin ismin bugünden itibaren Abdurrahman olacaktır ve bütün insanlara ben Abdülüza değilim. Artık bugünden itibaren benim ismim Abdurrahman'dır dedi. Başka bir arkadaş daha, o da Raşi olarak bilinmekteydi. O sahabeler arasında olup Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sadaka vermekle ilgili konuştuğunda o bütün gece çalışır ve ne kazanmışsa sabahleyin onu sadaka olarak verirdi. Buhari'de de belirtildiğine göre, Ebu Müslim'in bildirdiğine göre bize sadaka vermemiz istendiğinde o zaman bizler meslek olarak biz paketleri ve bavulları taşırdık. Bize para verilirdi ve bazı münafıklar, müşrikler Allah-u Teala'nın bu sadakaya ihtiyacı yoktur diyorlardı. Başka kişiler sadaka veren kişiler sadece gösteriş yapmaktadılar dedi. Fakat bununla ilgili bir ayeti kerime nazil olduğunda bu ayet-i kerimenin tercümesi, bu münafıklar kritik etmektedirler. Sadaka verenleri kritik etmektedirler başkalarından ziyade ve onlar bu sadakaları verebilecekleri durumda vermemektedirler. Allah Teala o alay edenlere ve gülenlere ceza verecektir ve onlara korkunç azap verilecektir.
İşte bunlar çok tuhaftır. Allah Teala'nın rızasını kazanmak için onlar çok ağır çalışırlar ve Allah Teala'nın rızasını kazanmak için çalışırlardı. Bu güzel örnekleri kabul etmek için Allah Teala onların yolunu takip etmelerine nasip etti. Bu olayların detayı Allama bin İbrehecey Askalani'nin bildirdiği gibi Hz. Ebu Bekir sahibi da ona bu isim verilmişti. Abdurrahman bin Avf kendi malının yarısını getirmişti. Ebu Bekir'den birisi geldi ve ileriye çıkarak ben 2 hurmalığım var. Bunun bir tanesini kendime tuttum. Diğerini ise sadaka olarak bunun yarısını evde bıraktım. Münafıklar Allah ve peygamberinin bu sadakaya ihtiyacı yoktur. Bu hurma ölçüsüne Allah Teala'nın ihtiyacı yoktur. Ellezine yu'minune mütevilline minel mu'minine ve sadakatü vellezine laib illa cehdehum. Yani bu münafıklar müminlerden sadaka verenlere iğnelerler ve onlar ellerinde olmadığı halde sadaka verirler. Sahabeler ve Müselleme Kazaba son saldırıda Yamama döneminde ilki Ebu Bekir'di ve onun göğsünde ok vardı ve o orada ölmedi fakat o ok çekilip alındı. Bazı diğer yaralardan dolayı zayıfladı ve o kendi çadırına götürüldü ve bu savaş çok yoğundu. Müslümanlar yenilmişti o zaman ve geriye gitmişlerdi. Hatta evleri bile oradaydı. O zaman Ebu Bekir son derece yaralanmıştı ve Hazreti Osman bin Nedim'in sesini duydu ve Ensar'ı çağırıyordu savaşmak için. Allah-u Teala'ya güven, Allah-u Teala'ya güven ve düşmanlara saldırın bir kere daha diyordu. Hazreti Osman onların önünde yürüyordu ve işte o zaman da Ensar biz insanları diğerlerinden ayıracağız. Tek tek Ensar bir yerde toplandı ve bunun amacı insanlar savaştığında bu insanlar onlara karşı kesin olarak savaşıyorlardı. Bu durumda Müslümanlar tatmin ve destek buldu. Ebu Bekir Ensar'a gitti ve o zaman yaralanmıştı bir söylentiye göre. Çok zayıftı o zaman fakat ayağa kalktı. O Bekir neye ihtiyacın var diye sordular. Sen savaşacak durumda değilsin. Fakat o benim ismim çağrılıyor. O Ensar'a söylüyor ve savaşmaya gücü yetenler içindir. Fakat o Ensar diyordu. Ben de Ensar'dayım. İster yaralanayım yaralanmayayım. Hiç şüphesiz dizlerimin üstünde sürünerek gitsem bile gideceğim savaşa. İbn Ömer dediğine göre Ebu Bekir hazırdı ve kılıcını sağ eline aldı ve ey Ensar dedi. Siz Hüneyn'in yaptığı gibi yapın. Ensar bir araya geldi ve Allah Teala onlara rahmet eylesin. Ondan sonra Müslümanlar ilerlediler düşmanlara karşı. Düşmanlar savaş alanını terk etmek zorunda kaldılar. Müslümanların saldırıları çok korkunçtu ve aralarında savaş başlamıştı. Hazreti İbni Ömer'in bildirdiğine göre Ebu Bekir'i gördüğümde onun yaralı eli yere düşüyordu ve 14 yara vardı bedeninde. Her yaralanma ölümcüldü. Hazreti Ebu Bekir yere uzanmıştı ve çok zayıftı, yaralanmıştı. O Bekir öylesine titriyordu ki müjde Müslümanlar kazandı dedi. Bunu yüksek sesle söyledim. Müslüman kasaba öldürüldü dedi. O Allah Teala'yı övdü ve parmağını Allah Teala'ya
kaldırarak son nefesini verdi. Allah Teala rahmet eylesin. Medine'ye gelerek Hazreti Ömer bütün her şeyi anlattı. Allah Teala ona rahmet eylesin. O şehitliği istiyordu. Bildiğim kadarıyla her zaman bunu istiyordu. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in en iyi sahabesiydi. İslamiyet'i kabul etti. İlk dönemlerde İslamiyet'i kabul etmişti. Vefat eden insanların Cuma namazından sonra cenaze namazlarını kıldıracağım. Bunlardan ilki Mevlana Abdülaziz Sadık sahip 26 Temmuz'da vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 4 yıllık eğitimini tamamladıktan sonra daha ileri eğitim yapmak için Kadiyan'a geldi ve Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerinin yanında yetişti ve eğitimini tamamladıktan sonra ona kendi ülkesine gitmesini istedi. Bengal'e gitti. Bu merkeze gitmeyi çok istiyordu. Kalkata çok tehlikeliydi Delhi'den. Ortada sihler vardı ve bu genç kişi herhangi bir korku olmaksızın nasıl seyahat ediyordu trende. Delhi'de cemaat onun uçak biletini aldı ve 6 yıl camiada eğitim gördükten sonra Cemaatül Mübeşşir'in de 3 yıl eğitimini tamamladı. Şahit diplomasını aldı. Ondan sonra Pencap Üniversitesi ve Peşab Üniversitesi'nde Molvi Fazıl derecesini aldı. Ondan sonra Pakistan'da Faisalabad'da, Samandere'de çalıştı ve tarih çalıştı. Bengal'de çalıştı. Hazreti 3. Halife Hazretleri Kur'an-ı Kerim'in Bangla tercümesini yapmak için bir ekip kuruldu. Gazi Muhammed Nezir sahibin önerisiyle Mevlana Abdülaziz ismi ona dahil edildi. Muzaffereddin Bangali ve bazı insanlar da beraberce çalışıyorlardı. Tercüme amacıyla orada belli bir müddet kaldı ve ondan sonra Dakka'ya gönderildi. Çavdari Muzaffereddin sahip vefat etti. 1989'da Dakka'ya gönderildi. Tek başına tercümeyi bitirdi. Cibile yılında Allah Teala'nın lütfuyla Bangla tercüme hazırdı ve basıldı. Bütün ülkenin her tarafında hizmet gördü. Talimi tebliğette birçok kereler muhalifler tarafından dövüldü ve ondan sonra 1992'de Bakçıbazar'da saldırılarında cemaatin merkeziydi. Tek başına savaştı orada, kavga etti ve bunun sonucu olarak da onun başı ve bedeni yaralandı. Hanımını ve 3 kızını ve birçok torunları arkada bıraktı. 3 kızı Bangladeş'te, bir kızı Amerika'da ve bir kızı İngiltere'de MT'de çalışmakta. Allah Teala bunun makamını yükselsin ve çocukları onun iyi örneklerini takdir etsin. Muhammed Zafarullah sahip, Seyyid Beşaret Ahmet sahip, Lankana sahip, 29 Ağustos'ta Lankana sahip ve hırsızlar onun dükkanına saldırdılar ve ona ateş ettiler ve böylece şehit oldu. 6 hırsız geldi ve modern silahlarla motosiklet üzerinde geldiler ve onun mücevher dükkanı vardı ve oraya saldırdılar ve ondan sonra dışarıya çıktı ve ona ateş edildi. Oradan geçenler de yaralandılar. Bu insanlar böyle saldırdıktan sonra geri gittiler. Ona Zafarullah sahibe ateş ettiler.
3 mermi ona tesadüf etti ve derhal vefat etti. Dükkanında başka insanlar da vardı. Onlar sadece Zaferullah sahibi hedef aldılar ve o son derece çok iyi çalışır ve çok cesaretli bir kişiydi. Misafirperverdi ve çok geniş sayıda Ahmedi olmayanlar başsağlığı için geldiler. Son derece hilafeti sevmekte ve her çağrıya cevap verirdi ve cemaatle namaz kılar ve musiydi, cesaretliydi ve o zaman sekreteri talim görevini yapmaktaydı. Sadece 30 yaşındaydı ve geçenlerde daha yeni evlendi. Sadece tek oğlu vardı. 1,5 yaşında küçük oğlu, hanımı ve oğlunu arkada bıraktı. Anne ve babasını, bir kardeşi ve 5 kız kardeşi var. Allah Teala onun makamını yükselsin ve bütün bu aileye sabır versin ve onlara onun iyi değerlerini yapmalarını nasip etsin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.